В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Сергей Меликова Дагъустандин нягъилар милли туристический маршрутдин концепция гьазуруниз, Казбековский районда туристический кластер арадал гъуниз ва Каякаякент курорт мастер-планирование авунин месэлайриз талукьарнавай совещание кьиле тухвана. Сифте бурукай яз совещаниедал Каспийскдин Каякент курортдин ва Дагъустан вири Россиядин аялрин центрдин территорияр мастер-планирование авунин месэладиз килигна. Россиядин Федерациядин корпорация Туризм акционерный обществодин генеральный директордин сад лагьай заместитель Денис Сикачеван гафарай, корпорациядин пешекарри гележегдин курортдин территориядин, аэропортунин ва федеральный рекьин ахтармишунрин кӀвалахар тухвана. Къведай вацран эхирдай республикадиз чкадал кӀвалахар кьиле тухудай корпорациядин делегация къведа. Региондин кьилин рахунриз баян гун яз ада лагьана: им неинки са туризм вилик тухунин рекьяй, има Дагъустандин экономика са шумуд камунин вилик тухудай проект жеда. И проект эцигунрин, энергетикадин, газдал таъминарунин, транспортдин, логистикадин ва маса хилерай. Дагъустандин нягъилар милли туризмдин маршрутдин концепциядикай совещаниедал Творческие технологии ООО-дин исполнительный директор Вартан Аветова ихтилатна. Гуьзлемишзава хьи, и маршрутди вичик республикадин 17 килигунардай майдан ва тӀебиатдин гуьмбетар кутада. Проектдин сергьятра аваз цӀийи мугьманханаяр эцигунин, республикадин мугьманри рикӀ алаз ял язавай чкаяр модернизация хъувунин ва цӀийи ял ядай майданар тешкилунин планар ава. ГьакӀни туристрихъ галаз санал маршрутдиз экъечӀзавай гидар гьазурдай чирвилерин центр тешкилунин ва региондихъ галаз санал цӀийи маршрутдиз экъечӀдай туроператорни тешкилдай планар ава. Дагъустан Республикадин Минтуризмдин министр Эмин Мерданован гафарай, Легенды Дагестана милли туризмдин маршрутдик республикадин кар алай тарихдинни медениятдин ва тӀебиатдин объектар акатда ва и карди республикадиз къвезвай туристрин кьадар артухарда. Ада гьакӀни вири маршрут физвай рекье хатасузвал таъминарунин важиблувал къейдна. Маршрутдин са пай майданри активныйдаказ кӀвалахзава. Вири майданри сад хьиз кӀвалахун лазим я, туристар рази яз амукьдайвал, баян гана Сергей Меликова. ГьакӀни республикадин руководителди дагълух территорияр вилик финин важиблувал къейдна. Ада къейдна хьи, гьуьлуьн къерехрив гвай районрилай ва тарихдин гуьмбетрилай гъейри туристар республикадиз дагълух районризни фин патал къвезва. Гьавиляй дагълух районрин территорийрин планирование, энергетикадин комплекс ва эцигунрин хел вилик тухвана кӀанда, инвесторриз хъсан тир еридин шартӀар тешкилун патал. ГьакӀни и месэладин сергьятра аваз Экотуркомплекс Главрыба ООО-дин генеральный директор Вадим Мартыновни рахана. Ам Дубки посёлокда йисан кьиляй кьилиз кьабулдай санаторно-курортный комплекс эцигунин теклиф кваз рахана. Проектди 100 гьамиша кӀвалахдай, 250 сезондин кӀвалахдай чкайралди инсанар таъминарда. Иник гьакӀ Дубки посёлокда ял ядай чкаярни галай килигунардай майдан эцигун, спортдин ва концертдин майданар ва маса ял ядай объектар ва спа теклифар гузвай Альпийская деревня эцигунрин комплексни ква. Совещаниедин эхирда республикадин кьили Каякент курорт мастер-план тешкилдай рабочий десте тешкилун ва Легенды Дагестана милли маршрутдин концепция арадал гъунин тапшуругъ гана. Дагъустандин премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимова Дагъустан Республикадин зегьметдин ва социальный рекьяй вилик тухудай министерстводин коллектив и ведомстводин цӀийи министр Мурад Къазиевахъ галаз танишарна. Мурад Къазиев и къуллугъдал тайинарунин гьакъиндай указдал Дагъустандин кьил Сергей Меликова 16 лагьай январдиз къул чӀугуна. Муькуь указдал республикадин кьили министерстводин виликан кьил Абдурагьман Магьмудов вице-премьердин къуллугъдал тайинарна. Министерстводин кӀвалах Мурад Къазиеваз чизва. Адахъ четин месэлаяр гьялна хъсан тежриба ава. Умудлу я, ада вичин ва коллективдин вилик акъвазнавай везифайрин важиблувилин гъавурда ава. Абур кьилиз акъудун патал вири къуватар эцигун лазим я лагьана Абдулмуслим Абдулмуслимова. Дагъустандин Россельхозцентрди зулун культураяр цунин гьалар ахтармишзава. Вилик квай гатфарин чуьлдин кӀвалахрин сергьятра хъуьтӀуьн вахтунда Дагъустандин майишатри чуьлдиз экъечӀунин кӀвалахриз активныйдаказ гьазурвилер аквазва. Идахъ галаз алакъалу яз тумар гьазурунин, миянардай удобренияр, цӀийи техника къачунин, авай техника цӀийи хъувунин кӀвалахар давам жезва. Идан гьакъиндай Мирмолдин сайтда хабар гузва. Чешмедин делилралди, 2022 лагьай йисуз Дагъустанда зулуз цайи къацари 97700 гектар майданар кьуна. Асул гьисабда абур къуьл ва сил цун хьана. ГьакӀни 22100 тонн зулуз цадай тумарни ахтармишна. Идакай саки 700 тонн сечме тумар я. Къейд авун лазим я хьи, Россельхозцентрдин сотрудникар вилик жергейра авай майишатрин, хуьруьн майишатдин управленийрин агрономар квай межведомственный дестеди набататрин гьалар датӀана ахтармишзава. 2023 лагьай йисуз яшамиш хьунин агъа кӀанин такьатрин кьадар виликамаз тайинарнавай инфляциядин дережадихъ галаз алакъалу яз артухарнава. ЦӀинин йисуз и такьатрин кьадар 14375 манатдикай ибарат я. Им базадин дережа яз тестикьарнава. 2023 ва къведай 2024 лагьай йисан яшамиш хьунин агъа кӀанин кьадардин дережа федеральный бюджетдин къанундалди тайинарунин къанундал Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина къул чӀугунва. Къейдзавайвал, 15 йисал кьван яшара авай аялар патал яшамиш хьунин агъа кӀанин такьатрин кьадар базадин дережадин 97 процентдикай ибарат я. 2023 лагьай йисуз ам 13944 манатдиз барабар я. Пенсионерар патал базадин дережадин 96 процентдикай, яни 14363 манатдиз барабар я. 16 йисалай виниз яшара авай зегьметдиз къабил инсанар патал 109 процентдикай, яни 15669 манат. Къейд ийин, 2022 лагьай йисан 1 лагьай июндилай яшамиш хьунин агъа кӀанин такьатрин кьадар 10 процентдин артухар хъувунвай. Гила мад 3-далай виниз процентдин хкажнава. «ГъвечӀи ватандин меденият» федеральный проектдин сергьятра аваз, 2023 лагьай йисуз Дагъустанда 50 медениятдин кӀвалер модернизация авун пландик ква. Хабар гузва «Единая Россия» партиядин пресс-къуллугъди регионда и партийный проектдин координатор тир культурадин министр Зарема Бутаевадал ссылка гуналди. Ибурулайни гъейри, са медениятдин кӀвал капитальныйдаказ ремонт авунин ва ругуд театрдин материально-технический база гужлу авунин кӀвалахар кьиле тухуда. Партпроект себеб яз медениятдин учрежденийриз уьлкведин кьилин режиссёр теклифна спектаклияр эцигдай мумкинвал жезва. Инфраструктура дегиш жезва, медениятдин учрежденийрин материально-технический база гужлу жезва. Ял яда гьар жуьре мумкинвилер жезва. И хиляй кӀвалах тухун республика патал важиблу я ва генани давамарда, лагьана Зарема Бутаевади. Проект сергьятра аваз кӀвалах пуд хиляй тухузва: чкадин медениятдин кӀвал, гъвечӀи шегьеррин театрар ва театрар аялар патал. 2022 лагьай йисуз Дагъустанда 11 культурадин кӀвал модернизироватьнава ва садан ремонтдин кӀвалахар тухванва. ГъвечӀи шегьеррин театрар пуд проект себеб хьана, республикадин вад театрда 14 цӀийи тамашаяр эцигна ва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин музыкадинни драмадин театрдин материально-технический база гужлу хъувуна. РикӀел хкин, «Единая Россия» партияди кардик кутунвай «ГъвечӀи ватандин меденият» проект медениятдин учрежденийрин кӀвалахдин ери хкажуниз, гьар са агьалидивай вичин уьлкведин медениятдин уьмуьрда иштиракунихъ элкъуьрнавайди я. Хасавюрт райондин Къурушин хуьре Россиядин яракьлу къуватрин жергейра вишев агакьна офицерри къуллугъзава. Гьабурулай чешне къачуна, военный вузра кӀелзавай жегьилрини чпин чӀехи бубайрин баркаллу рехъ давамарзава. Ихьтинбурукай сад Москвада Александр Невскийдин тӀварунихъ галай университетдин военный прокуратурадин факультетдин кьуд лагьай курсуна кӀелзавай Агъаев Агъарза Маликович я. Агъарза 2022 лагьай йисуз дидедиз хьана. Ина кьвед лагьай нумрадин юкьван мектебда кьуд лагьай класс куьтягьна. Юкьван школа Каспийск шегьерда къизилдин медалдалди акьалтӀарна. Гьа и йисуз кӀелизни фена. Агъарзади 2021 лагьай, 2022 лагьай йисара 9 лагьай майдиз уьлкведин меркездин Яру майдандал кьиле тухузвай параддани иштиракна. КӀелунра еке агалкьунар къазанмишнавай Агъаев Агъарзадиз Дагъустан Республикадин кьил Сергей Меликован указдалди 2022 лагьай йисан 1 лагьай сентябрдилай махсус стипендия тайинарнава. Агъарзадин буба Малик Майорович Каспийск шегьерда авай пограничный управлениеда подполковникдин чинда аваз финансрин къуллугъчи я. Диде Ширван Рамазановадини Каспийск морской бригадада контрактник яз къуллугъзава. Баркалла ватандиз къуллугъзавай виридаз. Дагъустанда тир медикрин бригадади ЛНР-дин са госпиталда 1000-далай виниз операцияр авуна. Вад духтурдикай ва 10 медсестрадикай ибарат тир и бригадади ЛНР-дин госпиталда махсус военный операциядин гьерекатра хирер хьайи Россиядин армиядин аскеррин ва ЛНР-дин ополченцийрин уьмуьрар къутармишиз ругуд вацралай виниз я. Медикар госпиталдиз чпин хушуналди атана. Бригададин кьилин хирургрикай сад тир Али-Агьмед Алиеван гафаралди, йикъа госпиталдиз юкьван гьисабдалди 100 кас хирер хьанвайбур гъизвай. Ибурукай саки са паюниз тади гьалда операция авуна кӀанзавай. Зур йисан къене суткада кьиляй-кьилиз кӀвалахзавай чун чи кӀвалахдив вердиш хьанва. Ял ягъиз заз 3-4 сят вахт бес жезва, лугьузва Али-Агьмед Алиева. Лугьун лазим я, хирург Алиевахъ хирургиядин рекье 1994, 96 ва 2000 лагьай йисарин чечен кампанийрин девирда хьайи еке тежриба ава. 2022 лагьай йисан февралдилай Дагъустандай тир хирургри 1000-далай виниз операцияр авуна ва вишералди военныйрин уьмуьрар къутармишна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.